bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi, pacchimājanatānukampamānasā, ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu, amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakārañceva buddhānussatinayañca karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa arahato sammāsambuddhassa. Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ yano kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammā vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro sadhammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho. Handa mayaṃ buddhābhigītiṃ karoma se. Varahantavarantādiguṇābhiyutto, buddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto, bodhesi yo taṃ kamalaṃ va sūro vandāmahaṃ tamaṃ sirasā jinendaṃ. Saraṇaṃ khemamuttamaṃ, paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassa hāsmi dāso va buddho me sāmikissaro, buddho ghātā ca vidhātā ca hitassa me, buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ sāmi, buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me suṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, me kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo gaṇhātu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Handa mayaṃ dhammābhigītiṃ karoma se. Ādiguṇayogavasena seyyo yo maggapākapariññattivimokkhabhedo dhammo paṭṭhānā tathāgate dhare vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo nīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi va dhammo me sāmikissaro dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Dhammassa niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ vandantohaṃ carissāmi sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ dhammo me saraṇaṃ varaṃ etena na vattheyya satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha pi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ dhammo tu accayantaṃ kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Paṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato saṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjali anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Yo supaṭipattiguṇādiyutto yoṭṭhabbidho ariyapuggalaasaṅghaseṭṭho sīlādinamāpavalassayakāyacitto vandāmahaṃ tama gaṇasusutaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ satiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Samiddhaso va saṅgho me sāmikissaro saṅgho dukkhassa vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ carissāmi saṅgho. saṅghassopaṭipannataṃ, natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Khandhamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kataṃ mayā yaṃ saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. สวดแปดค่ำ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Yathāpi selā vipulā mahantā pabbatā samantā anupariyeyyuṃ, nippothentā catuddisā evaṃ jarā ca maccu ca adhivattanti pāṇino. Khattiye vese yuddhe caṇḍālapukkuse na kiñci parivajjeti, evamevābhimaddati. Naṃ āpattiyā na cābhimattā yuddhena sakkā jetuṃ dhanena vā, tasmā hi ṭhitā somapasaṃ atthamattano buddhe dhamme saṅghe ca dhīro saddhaṃ nivesaye. Brahmacārī kāyena vācāya uda cetasā, ñāṇaṃ saṃsanti pecca sagge iti. ariyassa satthā tathāgate acalā supatiṭṭhitā sīlañca kalyāṇaṃ ariyakantaṃ pasaṃsitaṃ saṅghe passado yassatthi ujubhūtañca naṃ attharituti taṃ āhu amoghantassa jīvitaṃ. Tasmā saddhañca sīlañca dhammadassanaṃ anuyuñjetha medhāvī sāsananti. Yaṃ ve nibbānassa visayībhūtā yāyaṃ dhammaniyāmatā niccatā dukkhatā ca sabbesañca anattatā tassa pabhāsabhaṃ sutaṃ buddhena bhāsitaṃ sādhūnaṃ ñāṇācārena yathābhūtena desitaṃ nisopaṭipaññataṃ taṃ sutaṃ taṃ namasse. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati ne anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā aniccāti. Taṃ tathāgato vuccati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti peti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā aniccāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā dukkhāti. Tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā dukkhāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā saṅkhārā tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe dhammā anattāti. Idamavoca bhagavā. Te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Dhammaniyāmasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sabbe saṅkhārā paññāya passati atha nibbindati dukkhe esa maggo visuddhiyā. Sabbe saṅkhārā Yā passati atha nibbindati dukkhe, esā maggo visuddhiyā. Yā passati atha nibbindati dukkhe, esā maggo visuddhiyā. Evānudhāvati. Ye ca yū-sammadakkhāte dhamme dhammānuvattino, te janā paramessanti maccudāyaṃ anuttaraṃ gaṇhaṃ vippahāya dukkhaṃ bhavetha paṇḍito. Oghamagamma ke yattha dūramaṃ, tatrābhiratimiccheyya hitvā kāme akiñcano pariyo payaṃ attānaṃ cittalesehi paṇḍito, esaṃ sambodhiyaṃ hetu sammācittaṃ dhāvitaṃ attānapaṭinissagge. Ye ratā khīṇāsavā jutimanto, te loke paribujjhatāti. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, paccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi vanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya dve-asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā nirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā maraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi nirujjhanti. Kevalassa dukkhakhandhassa nirodho hoti. Anekajātisaṃsāraṃ dukkhavisaṃ anibbisaṃ gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti puna gahakāraka diṭṭhosi puna gehaṃ na kāhasi sabbadhi pāsukābhakā kuṭṭhaṃ visaṅkhataṃ visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagāti. Yathā have pātubhavanti dhammā atthāpi no jāyato brāhmaṇassa atthassa kaṅkhā va bhayanti bhayato pajānāti sahetu dhammaṃ. Yathā have pātubhavanti dhammā Jayato brāhmaṇassa aṭṭhahāsaṃ katvā pāyanti sabbā yato khayaṃ paccayānaṃ avedhi yathā have pātubhavanti dhammā. Aṭṭhāpito jayato brāhmaṇassa viṭū tiṭṭhati tiṇṇannaṃ cūḷo va obhāseyya maṇḍalikkanti. Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. Yadatthītaṃ pahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. Appannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ anubrūhaye. Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. Na hi no santena mahāsenena maccunā evaṃ tāpiṃ ahorattaṃ matanditaṃ taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. Jayāsanāgatā buddhā ānaṃ catusaccaṃ mattarasaṃ ye มาทำอะไรกันเนี่ย Nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito dhammo dvilocane saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito puṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇo. Aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti tavantā jinorasā jalantā sīlatejena kesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānaṃ balasaṃyutte dhammapākāralaṅkate vasato me sammāsambuddha pajjare vātapittādisañjātā bahirā cātummahānāvā asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te purisāsabhā. Iccevamekanto dhammo surakkho buddhānubhāvena jitupaddavo dhammā jitārisaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi pañcarapaṇṇarasagāthā niṭṭhitā. Ajja mayaṃ paccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ Yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, vātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, grīkopinapaṭicchādanatthaṃ accayanīyaṃ paccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto so na vāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti dānaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ti anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Accayanīyaṃ paccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa yānassāmakā vātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, tuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ accayanīyaṃ paccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparibhutto so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ ya abyāpajjhaparamatāyāti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā savesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā nussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā vesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā vimmānaratī devā nussāvesuṃ. Vimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā nussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā sāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmā Koṇḍañño tveva hosīti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ. Taṃ dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena sabbaso bhavatu sabbamaṅgalaṃ. Rakkhantu sabbadevatā bhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. แก่เวลา กรวดน้ำพื้นเมือง Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Yaṅkiñci kusalaṃ katabbaṃ kammaṃ amhehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā sukhā sattānaṃ sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu rogā pamuñcantu. Sabbe ñātakā sukhitā hontu rogā pamuñcantu. Sabbe aññātakā sukhitā hontu rogā pamuñcantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu rogā pamuñcantu. Sabbe devā sukhitā hontu rogā pamuñcantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu rogā pamuñcantu. Sabbasampattīnaṃ samijjhantu vo. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Pūjaniyaṃ mahācetiyaṃ saddhānaṃ buddhasāsane manoharasambodhanaṃ lokamūle tivisutaṃ etampi dhīrassa sādhu samāhito namāmihaṃ. Iminā mamakkārena sukhito homi nibbhayoti. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me vādosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me vādosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ me vādosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi garuupajjhāyācariye vādosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kamma brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesadhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsīti sahassādhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. ไหว้พระธาตุดอยสุเทพ Suvaṇṇacetiyaṃ kesavaramatthalaṅkaṃ varaññadhātuṃ suddhāvāsanaṃ nāḷāradevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā va candimā iva thārāyaṃ piṭakattaye sāsanamhi nīketi mokkhapadamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ saṅghasopānaṃ paṭhamaṃ bojjhaṅgaṃ petvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pūjā svāhā. ขอมีความสุขความเจริญ อยู่ร่มเย็นเป็นสุขเหมือนกันทุกท่านทุกตนทุกองค์ทุกรูปทุกคนด้วยเถิด นี่มันสวดนะ โอ้ อยู่มาแล้ว เอามาหลักก่อน สวดตันนี่ก็ นี่สวดจ้า นี่สวดตันอยู่ สวดช้า นี่สวดทันนะ เนาะ แม่เณรไม่ได้ยินเลย สู้โยมไม่ได้เลยเนาะ โยมเสียงดังกว่าเณรก่อน เตือนให้เณรต้องดังหรอก โมทนาเด้อ สาธุโยม ได้มาทำวัตรสวดมนต์ด้วยกัน การเข้าพรรษามา 1 เดือนแล้วนะ อธิษฐานจิตจะทำความดี ทำมา 1 เดือน แต่จริงๆ มัน 3 เดือน การเข้าพรรษา แต่ทำความดี คนไทย คนพุทธทำความดี 3 เดือน 1 ปีมี 12 เดือน เหลือ 9 เดือน 9 เดือนทำอะไรก็ได้ บางคนก็ดีตลอด บางคนก็ดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่มาเอาดี 3 เดือน น่าจะสลับกันนะ เข้าพรรษา 9 เดือน แล้วก็ออกพรรษา 3 เดือน เณรทำสู้ได้เนาะ เณรเนาะ เข้าพรรษา 9 เดือนนี่เนาะ 3 เดือนยังเดือดร้อนอ่ะ โมทนาสาธุนะ อยู่ดีมีสุขทุกท่านทุกคน กิ่งกล่อง กิ่งกล่อง เอา ลูกเจ้าไปไหนหมด เจ้าก็ตาย เข้าพรรษา ออกพรรษา Cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. สาธุ สาธุ อะไรอ่ะ โอ้ อ้าว เณร ยาสีฟันเอาแบ่งกันเลย ให้โกนนวดก็โกน เจ้าเอามาเฮ้อหรือเปล่า แบ่งกันไป เทกองฮะ เทหั้น ให้ข้าเปียก็เปียไป เอาเกกองหั้นนะ โต๊ะเนี่ย เฮ้ย คนแก่นี่มันพูดเรื่องนะ เทใส่โต๊ะให้ ใครเอาอย่างก็เอา ไม่ใช่ ที่มันใส่หนวดแล้วก็โกนหนวดอะ บอกเอาเทโละโต๊ะหั้น เอา อย่าเอา เอาน้ำมาใส่นี่นะ เอาพัดลมเลยครับ ก็แบ่งกันไป เนี่ย เก็บไว้อะกะ นี่มันฉีก นี่มันฉีกกว่าอย่าง มันหูดซิบกะอย่าง มันเป็นอย่าง ลุ่มบ่ ฉีกกะ ใครไปฟังธรรม ไปกะ นี่ไปกะ เพราะมันนี่หลายต่อ มันนี่มีหลายดีต่อ นี่มีหลายคน น้องไทย เอ๊ะ ฮู้ข่าว แม่สุมนก็หา เปิ้นเป็นได้ห้อง แม่สุมนนี่ต้องถาม ฮะ ใครไปเยี่ยมเปิ้น วันนั้นก็อู้กันละกันนะ แม่เรนู ถามแม่เรนูเนาะ วันนั้นก็อู้กันละกัน แล้วเปิ้นว่าเอาลูกเปิ้นฮับไปอยู่ อ๋อ กะ เออ ก็ว่ามาหั้น แซ่บ แม่กุย แม่หยังนั่นก็บ่ได้หัน แม่กุยนั่นก็มาหันซะก่อน ศรัทธาเก่าแก่ โอ้ แม่กุย แม่ศิลาเขานั่น ก่อนเปิ้นมานี่เดี๋ยวมา แม่กุย แม่ศิลาปุ้น ต้นปีน แม่สุมน โอ้ แม่สุมนเนี่ยเนาะ สาธุ อย่างนั้นไปไหน อ๋อ ตอนนี้เหรอ อ๋อ สวดมนต์กันเสร็จแล้วใช่ไหม คะ ฮะ สวดมนต์เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเจ้าค่ะ วันนี้มา สวดมนต์ครับ ค่ะ เอาไปกินข้าวก่อนครับ มา สาธุ เอ๊ะ กินสลากนะ มาเนอะ บอกเขาไว้เนอะ วันที่เท่าไหร่ครับ เดือน 12 แฮม 8 ค่ำ 12 เป็ง ดอยสุเทพ ร้านหลังดอยสุเทพ 1 ศีลน่ะ ก่อนหลังดอยสุเทพครับ หลังดอยสุเทพ 1 วันพระ 12 เป็ง 12 8 ค่ำ แฮม 8 ค่ำ วันเจ้า ช่วงเจ้าก็เอามาจัดกันได้ไหม ได้ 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 วันนี้หลวงพ่อจะมาให้บอสไปนับตัวเอาอย่างโต๊ะเลย เอาโต๊ะไว้แล้ว บ่อิดนะ นะ บ่อิด เป็นเบาหวานแล้วนะ ความดัน เป็นเบาหวานเลย ความดัน เบาหวาน ไขมัน เอ้ย น้ำหนักลดมันนะ ไขมัน เบาหวาน ความดัน ลูกหมากโต นี่ไง ตุ๊กตาสำเร็จ ต้องขอน้ำหนักของพ่ออย่าง ครับ งดกินอาหารเลยครับ งด เขาดึงเลยครับ งดก่อน งดแล้วแหละ เจ็บ ปกติเจ็บแต่เนื้อตรงตัวนะ ปวดจนปลายตีน เอารถไว้ไหน เอาเข้าในมั้งก่อน สาธุ สาธุ อันนั้นบอกเอารถไปไว้ถ่อมปุ้นมาห้อยหอมนี่ติดๆ วันนี้วันเสาร์ตรงกับวันพระ ค่ำแล้วคนยังมาวัดอยู่ สาธุ นางฟ้า นางฟ้ามาวัดใช่ไหม เดินถ่ายทอดอะไร อ๋อ เป็นยูทูบเบอร์ตัดคลิป TikTok ไหม TikTok ไหม ใน TikTok อ้าว เอาละ อันนี้มาละ เราไม่ได้ใส่ใจมัน ไปกรวดน้ำ กรวดน้ำ กรวดน้ำ น้ำ มากรวดน้ำนะ Iminā puññakammena ด้วยเดชเดชะบุญกุศลทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าบำเพ็ญมาทุกภพทุกชาติ ทั้งอดีตชาติ ทั้งปัจจุบันชาติ บุญทานศีลภาวนา บุญศีลสมาธิปัญญา บุญกิริยาสูตร 3 บุญกิริยาสูตร 10 บุญเนกขัมมบารมี บารมีทั้ง 30 ทัศ และบุญกินบุญทานทั้งหลาย บุญศีลทานภาวนา บุญสัมมาปฏิบัติ เอาลงไป บุญเนกขัมมบารมี บารมีทั้ง 30 ทัศ ทั้งหมดทั้งปวงจงประมวลรวมกันเป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัย อุดหนุนค้ำชูนำส่ง ให้ข้าพเจ้าได้เข้าถึงธรรมสูงๆ ยิ่งขึ้นไป ได้มีดวงตาเห็นธรรม ขออาสวะกิเลสทั้งหลายจงหมดไปเถิดข้าพเจ้า ขออุทิศส่วนกุศล หากว่าเกิดไม่เกิดที่ส่งข้าพเจ้ามาเกิด มาทั้งกุศล อุทิศหาครูบาอาจารย์ท่านครูข้าพเจ้าทั้งกุศล อุทิศหาผู้บังเกิดเกล้า บรรพชนทั้งหลาย เอ่ยชื่อนะ ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว เขาล่วงลับไปแล้ว ขอรับส่วนกุศล สัมพันธวงศา ญาติทั้งหลาย ขอรับส่วนกุศล เทศน์สวดมนต์ส่วนกุศลไปถึงยังเทวดาทั้งหลาย ข้าพเจ้านะส่วนกุศล ขอโยมพ่อโยมแม่โยมบิดามารดา ขอไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้าด้วยเถิด เทศน์สวดมนต์ส่วนกุศลหาญาติที่ยังมีชีวิตอยู่ นายบุญปัดแสนยอด จันทราแสนยอด สวรรค์แสนยอด พรแสนยอด เป็นตีแสนยอด พิดาแสนยอด ขอมีแต่ความสุขความเจริญ เงินทองร่ำรวยร่ำรวย โชคดีโชคดี และเทศน์สวดมนต์ส่วนกุศลไปถึง ผู้มีพระคุณ ข้าพเจ้าครูบาอาจารย์ทั้งหลาย พระครูชา พระครูมรธรรมประยุทธ์ พระครูวิรุณธรรมโกวิท เจ้าสิทธิโรจน์ พระศรีแก้ว ยาณสัม แม่สุสปารีดานุช แม่สุมิตรา พรหมยอด พ่อเจ้าเราเจ็ดเรา แม่พี่เราเนี่ยที่เป็นท่านครูบาอาจารย์ทั้งหลาย พ่อบุญศรีบุญชู และครอบครัวของท่านทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้วสู่สวรรค์ชั้นฟ้า อาจารย์องค์หนึ่งโยนรถเรือทวารสมสาร อาจารย์ในที่เราเป็นอาจารย์ที่เราสมัยของอาจารย์ประเทศอินเดีย ที่ล่วงลับไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้า ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็มีแต่ความสุขความเจริญ ที่สมุทรสาครอดีตเจ้าวัด พระสุสงฆ์สามเณร สมเด็จสังฆราช โลกมนุษย์เจ้าพระเนรโลกในอดีต ก็ฟ้า ที่หาเทวดาทั้งหลายที่อยู่บนโลกนี้ พ่อปู่ขาวพญานาคราช ยาสียักษ์ขีขาวยุคกุมภาร ท้าวเวสสุวรรณ ปู่ฤาษีชง นันทนาคราช ขอรับส่งสวรรค์เทวดาทั้งหลาย กุมารไข่ หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ หลวงปู่ทอง หลวงปู่บุญ หลวงปู่เกิด ที่วังโต ความสุขสวรรค์ แต่สุขาวาสด้วยเถิด นิพพาน เทวดารักษาพุทธรูปทั่วโลกเลย เทวดารักษาพระพานโลกเลย ขอรับส่งสวรรค์ รุกขเทวดา กษัตริย์เทวา ภัททาเทวดา ภูมิเทวา จตุมหาราชิกาเทวดา ตาวติงสาเทวดา ยามาเทวดา ตุสิตาเทวดา นิมมานารดีเทวดา ปรนิมมิตวสวัตดีเทวดา ตลอดถึงพระภูมิทุกท่าน อรูปภพทุกท่าน ขอมีส่วนในบุญข้าพเจ้าด้วยเถิด ไม่ได้ส่งสวรรค์ทุกท่าน ตัวทอง แม่ย่านาง เจ้าโลก แม่เทียนทอง มณีมาลา มาเทพมาทอง รับส่งสวรรค์ดวงวิญญาณทุกดวง ผู้ผีปีศาจทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลาย ขอรับส่งสวรรค์ อดีตผู้ที่สร้างวัดโลกมณี ยามราชราชเจ้าติวกราช เจ้าคืนนางมนแก้ว มนติเก้า นางจิรภา มหาเทวี นางสิริราชเทวี เจ้าสุรมนเจ้านรัตน์ และทุกท่านทุกคน เสนามาคาราบริพาร ท่านใบทรงปฏิการทั้งหลายที่อ้างสร้างโลกมณี ขอรับส่งสวรรค์ นี้สมบูรณ์เป็นพิเศษไปถึง ขอร่ำรวยรวย โชคดีโชคดี มีความสุขความเจริญ ถวายเป็นพระสวดล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านเสด็จทรงสวรรคาลัยสูงยิ่งขึ้นไป ถวายเป็นพระสวดล้นเกล้ารัชกาลที่ 10 พระราชินีพันปีหลวง พระเชษฐาธิปดี และพระบรมวงศาวงศ์ทุกๆพระองค์ ขอทรงพระเจริญเป็นร่มโพธิ์ร่มไทร สมในก่อนตราบนานเท่านาน ถวายเป็นพระสวดสมเด็จเจ้าฟ้าหญิงพัชรกิติยาภา พระองค์พา ขอทรงหายจงพระประชวร ขอให้สมบูรณ์สมบูรณ์ทุกท่านทุกองค์ และสมบูรณ์สน สมบูรณ์กุศลให้แผ่ทุกท่านทุกองค์ และทุกท่านจงสนไปหา สมเด็จพระสังฆราช ขอเป็นพระกุศลสมเด็จสังฆราช มหาเถรสมาคมทุกรูป สังฆาธิการทุกระดับชั้น ภิกษุสงฆ์เณรทั่วราชอาณาจักร นอกราชอาณาจักร ให้มีแต่ความสุขความเจริญในธรรมของสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอเป็นบุญไปถึงนายกรัฐมนตรี คณะผู้บริหารประเทศ คณะบริหารประเทศ ข้าราชการทุกหมู่เหล่า กระทรวงทบวงกรมกอง แพทย์หมอพยาบาล ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ตำรวจทหาร ตชด และทหารที่ทำหน้าที่ป้องกันประเทศชาติอยู่ทุกหนทุกแห่ง ขอมีแต่ความสุขความเจริญ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ตลอดถึง ขออุทิศเป็นพิเศษไปถึงทหารและพลเรือนที่ล่วงลับไปในสงครามเขมรกัมพูชา ขอให้มีแต่ความสุขสู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้า ผู้ที่ล่วงลับไปสู่ภพภูมิที่ดี และบุญกุศลให้แผ่ไปหาสรรพสัตว์ทั้งหลาย มีความสุขความเจริญ ไป ให้บุญส่วนมาแผ่ไปหามนุษย์ทั้งหลายทั่วโลก จงมีความสุขเจริญ มีสันติสุข สันติภาพ อย่าได้ก่อภัยสงคราม ขอมีสันติภาพ มีสันติสุข ขอพัฒนากัน ท้ายที่สุดขอข้าพเจ้าและเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ แม่ซีเพนก็ดี คุณอะไรเนี่ย กฤษดาก็ดี และเพื่อนๆทุกคน คุณโอ คุณอะไร หลายท่าน คุณจีระนะ ทุกท่านทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ ร่มเย็นเป็นสุข เข้าถึงธรรมสูงยิ่งไป Āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ พลัง เอาละ vaṇṇo sukhaṃ balaṃ ยามค่ำคืน มีคนนะ ยามค่ำคืน ค่ำคืนก็มีคนมาไหว้พระจุดเทียน เทวดา เขาน่าทำอะไรบ้าง เทวดา สาธุ ค่ำคืน สวัสดีทุกคน จะลงละ เจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าตี 5 15 นาที แล้วก็ในช่องเดียวกันนี้ แต่ในคืนนี้ประมาณ 2 ทุ่ม ก็ห้องของคุณมณินทรนะ มณินทรเขียนภาษาไทย แล้วเจอกันใน TikTok ขอนำรายการจบไปก่อน ขอความสุขความเจริญ จงมีแด่ท่านทั้งหลาย ทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ